Dèní rá tiqkvt vpè mè dawøn tang taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Pè mèrì nø cv̀mré bunshì rvtø̀ weni taqkèní vpè mè dawøn nv̀mlat pv́ngshì weni íe. Cv̀mré gonicè dvgvp pè mè wurgóng taq mvkupshì we ínìgø, pèlòng tiqdvchá góng mv̀rshv̀m dang taq dvzøm mvkup rà dø, Gvray svng kv́mshìlv́m nøt laqyà shvlalv́m, shvla dø dvdvm sháshìlv́m, shagóng nøt shiqcv̀ncè cúnshìlv́m rvt cv̀mrérì svng dvbvng dvzøm shvngøtna ràe. Cv̀mré shagóng shiqcv̀ncè telv́m nø pè mèrìò shóngnøt zøng we laqyà nvng mvkup roqrìm mà ràe. Cv̀mrérì nø pè mèrì taqkèní shvla we laqyàrì lúnlv́m gvzà vchvk we íe. Cv̀mrérì svng jò we shvla we kàrì shvnà ràe. Cv̀mré dvgvp kèní gvzà shvngøt mvtúlv́m vchvk we í rvt pvng mvkrat ke shvla døcè shvngøt dvtúlv́m waí, pvngkrat bø nìnø nøt yùrlv́m wa í daqe. Cv̀mrérì svng shvngøt mvtúlv́m té shvla dang nø, Gvray mòngkà taqkèní shvngøt mvtú we nø té vjú loq vlonge. Pè mèrìí shvngøt mvtú we kàrì nø, vsvng kà mø̀í nø rvtø̀ vrv̀m svng øp we, vsvk kàngpè í we svng, cv̀mrérì nøt nyan taq mvzøng sháshì dø shvngøtna ràe. Epesu 6 tut 4 ciq vrá, angpè maqé, namaq cv̀mrérì svng shvmná mèshèrínøngni, angmaq svng nø vkàngpèí shvngøt dvtú we vdòng taq mvng dèkùm dètenøng wa nø tiqdvchá, pè mèrì cv̀mrérì svng shvla dø shvngøt mvtú roqrì mà rà nø, vdè cv̀mré nøt mvcø̀n taq jò we dingman we svng cv̀mré nøt nyan taq vtoshì høq pè mèrìí shvngøt dvtúwa ràe. Pè mèrìí vdè cv̀mrérì svng shvngøt mvtúì ke, rvmnvng cèrìó shvdún werì, ang nøngnvm shvdaq shvdún nø shvngøt kà shø̀n we svng vyáshìlv́m wàí. Mvbø̀n long mvjò long ke, dvgá dø svngrìó shvdún nø shvngøtò ke, cv̀mré nøt vhánglv́m màvl nø, nøt dvt nøt yùrlv́m wa í daqe. Cv̀mrérì nøt vhánglv́m nøt nònggùn zí dvzaqshì rà we íe. Pè mèrìí nø angpv̀npv̀n rvt nøt mvbyo cv̀mnárí ke cv̀mrérì svng vdip shvngøtò nìnø, cv̀mré nøt nø køn we í rvt sháshìlv́m nøt nyan vhánglv́m taq vgámò we íe. Wervtnø pè mèrì angcǿ angcèrì svng Gvray mòngkà nvng shvngøt dvtúlv́m wàì wvng nø nònggùn zí mvyø̀nge. Shvngbe svng oqà.